Kuidas sa iseloomustaksid oma konkurente, kellega sa võistlustel koos sõidad? Aeglaselt. Varsti ampsab ära selle. Ta ütleb ka oma sõna. Jürto, kuidas sa tutvustaksid ennast neile, kes sind veel ei tunne? Ma olen endurosõitja. Olen tegelenud sellega ligi 18 aastat juba. Tänapäeval ma võin juba öelda, et ma olen Eesti top 1, vaadates viimaseid sõite siis. Ja tuleviku lootus. Miks sa just enduro või motokrossi ka valinud oled? Isa pärast. Kui ma sain 4-aastaseks, siis isa kinkis mulle ATV ja sealt see teekond alguse sai. Kui me üldse enduro peale mõtleme, kuidas sa selgitaksid, et millega tegu on just nendele inimestele, kes võib-olla nii hästi ei tea? Ma ütlen alati hästi lihtsalt, et see on motokross metsas. Et ta on suhteliselt sarnane, et ongi mets puude vahel ja seal kihutad. Kui sa mõtled Eesti enduro maastiku peale, siis milline see ümbritsev tase ka on? Eestis võimalused on päris väiksed võrreldes siis Hispaania asjadega. Et tuleb võtta kõik, mis võtta on ja endast parim anda. Mis need Eesti miinused ka on? Et sa ütlesid, et võimalused on üsna väiksed. Siin on maad on päris vähe ja neid kohti, kus sõita tohib, on ka päris vähe. Et enamus kohad, kus saab sõita, ongi kas mõne tuttava juures või ongi krossirajad. Aga millised need tingimused ka olema peavad, et oleks hea sõita? Rada peaks olema suhteliselt puhas, sest kuna enduro on tegelikult ikkagi päris selline ohtlik, et kui sul mõni känd kuskil keset teed on, siis sinna otsa sõidad, siis on ikka päris pahasti. No sinu selja taga on ka siin ikkagi korralik harjutusrada tehtud. Kui palju te võib-olla sellega siin vaeva nägite või kui palju sa saad ka kodus harjutada? Ütleme siis nii, et suvel ma proovin ikkagi 3 korda nädalas kodus teha, sest peale tööd, kell on juba nii palju, siis igale poole ei jõua. Ja see rada on juba siin päris pikalt olnud. 10 aastat kindlasti. Aga milline võib-olla selline tavaline treening ka välja näeb? Noh, ütleme, kui ongi võistlusperiood, et kuidas sa ka harjutad selleks? Oleneb, kus kohas võistlus toimub ja milline rada on. Et kui on selline kiire võistlus, siis sõidan krossi ja kui on selline raskem tehnilisen, siis sõidan kodus või lähen kuskile Tallinnasse, seal on sellised teismäed hästi palju. Aga milline sa võib-olla ka ise sportlasena oled? Tunned sa, et sa oled nõudlik ja ikkagi ühtegi treeningut vahele ei jäta või kuidas sa iseloomustaksid ennast? Mul on olnud distsipliiniga päris palju raskusi. Et nüüd ma olen asja järje peale saanud, sest eelmine aasta trenni ma väga palju ei teinud, sest mul oli õlaoperatsioon ja siis ma vana rasva pealt võitsin ära kõik. Siis ma nägin, et potentsiaali on, motivatsioon tõusis ja nüüd ma olen iga päev trenni hakanud tegema ja kohe on näha tulemus. Kaua üks treening kestab niimoodi? No ütleme, kui ma käin jõusaalis näiteks, teen
alguses jõudu ja pärast teen kardiot, siis selline 2-3 tundi. Aga kui ma kodus sõidan, siis pool päeva. No ikkagi ju räägitakse sellest, et tippsport või üleüldiselt sport on võrdlemisi karm. Oled sa pidanud ka millestki loobuma, et ma ei tea, ütlema millelegi ära ja minema selle asemel trenni näiteks? Seda tuleb päris palju ette. Kuna tutvusringkond on mul suhteliselt suur, siis sõbrad kasutavad ära, mind tahavad alati kainekaks võtta, sest ma olen sportlane ja ma ei joo. Seega jah, aga kui mul on tähtis võistlustulekul, siis ma olen alati ära öelnud, et puhkus on kõige tähtsam, et oma unetunnid kätte saada. Räägime ka võistlustest. Milline on sinu tavaline võistluspäev? Milline see välja näeb? Kui on tähtsamad võistlused, siis lähen päev varem kohale, jalutan raja läbi, siis järgmine päev kõige tähtsam on hea hommikusöök. Et kui tühja kõhuga lähed, siis samasti võid nüüd mitte minna. Kindlasti keha soojaks teha ja omad kiiksud on külge jäänud. Näiteks? Iga kord enne startimast teen sõrmedega niimoodi ja mudin omal nii-öelda närvid lahti. Okay. Siis mul gümnaasiumis spordiõpetaja õpetas mulle paar nippi, kuidas sõrmede väljasuremisest nii-öelda siis lahti saada, et veri käiks paremini ringi. No juhtub seda ka nii-öelda võistluste ajal, et käsi surebki ära? Paar korda on olnud küll, jah. Siis ma ei hoia enam kätega tsiklis kinni, vaid hakkan keha asendiga mängima. Milline võib olla sinu jaoks ka üks võistlus on? Oled sa kuidagi ärevil enne võistluseid või nüüd juba sellise pika kogemuse pealt lähed suht külma kõhuga? Suhteliselt külma kõhuga lähen. Aga kui on mingi MM või mingi selline suurem võistlus, siis ikka selline ärevus on sees, et seal võid maailmameistriga olla, aga seal ikkagi see ärevus ei kao mitte kuhugi. Ma ei tea, kas sa mäletad, aga mõned aastad tagasi ma tegin ka sinuga intervjuu ja siis sa ütlesid, et kui on isegi kipsiga vaja sõitma minna, siis sa lähed. Et võib-olla kui oluline on ka sinu jaoks see, et sa saaksid tõesti igast võistlusest osa võtta, et nagu ma näen, siis sa loobuda ju ei taha. Jah, et ütleme, et ma olen kipsidega sõitnud. Mul hüppeliiges oli kunagi katki, siis tollega sai sõidetud. Et kui sõita on vaja, siis et seda nii-öelda ei toimuks, siis peab ikka mingi väga hull asi olema. Sest minu jaoks nii-öelda see sport on elu. Sa ütlesid, et konkurendid on aeglased. Miks nii? Lihtsalt kui ma tulemusi vaatan, siis kui eestlased sõidavad, siis ega seal otseselt nagu ei ole konkurenti. Et kui 2 tunni sõidus teine koht saab 5 minutiga või ringiga, siis seal pole teha midagi. Sest aeglane võib-olla, ma seda küll nii-öelda kurjalt ei möönud, aga lihtsalt vahepeal tuleb vaadata tulemusi. Aga kui palju üleüldiselt võistlejaid Eestis on sellisel kõrgel tasemel enduros? Kunagi oli päris palju, aga need, kes praegu aktiivselt sõidavad, siis neid praktiliselt ei olegi. Arvuliselt enam-vähem? Need, kes nii-öelda klassikalist endurot sõidavad, siis 1, 2, võib-olla 3. Aga kui hard endurot ja teised asjad ka võtta, siis on võib-olla 4, 5. Kuidas sa hästi lihtsalt ära seletaksid need erinevad liigid, mis sa ka just nimetasid, et mis nende vahe on? Klassikaline enduro ongi siis nagu WRC stiilis, et sul on ülesõit, sul on katsed ja katsed on sellised suhteliselt lihtsad, et kihutamised. Hard enduro on siis mägedes, ongi 4 tundi, mitu päeva saad sõita ja et see on selline füüsiliselt hästi nagu raske ja vahepeal isegi vaimselt. Ja super enduro on siis selline, nagu mul siin hoovi peal on, et takistused ja ta on, ma ütleksin isegi füüsiliselt kõige raskem.
sest ma olen kõike neid sõitnud ja kui sa ikka seal Super Enduro MM-ile lähed, siis 5 minutiga saad mul kopsu nii kokku ja higi lahti, et aga nendest erinevatest liikidest, mida sa kõige rohkem eelistad? Kõige südamelähedasem on ikkagi Super Enduro, sest mulle meeldib selline lammutamine. Et Enduros ma olen ka hea, ma olen seal hästi kiire ja Art Enduro, seal mul on isegi üks Eesti meistritiitel olemas, aga põhirõhk läheb ikka teistele sõitudele. Kui korra veel peatuda konkurentide juures, siis kuidas sa võrdleksid näiteks Eesti sõitjaid ja välismaa sõitjaid? No ütleme, välismaa sõitjad on ikkagi tugevamad nii-öelda. Sest kui mõni soomlane tuleb kuskil ja Eestimaale sõitma, siis reeglina ta on poodiumil ja võidab ära. Ja no lätlased on ka seal paar tükki, 3-4 tükki, kes on hästi kiired. Aga neile võiks ikkagi seast ära teha. Kui minust mõni kiirem sõitja on, et tulebki õppida tema nii-öelda sõidustiil ära, et need kohad välja noppida, et miks tema on kiirem kui mina. See on see edu võti on see. Kui oluline osa on sponsoritel sinu sportlaskarjääris? Kõige olulisem. Kuna spordiala on ikkagi niivõrd kallis, siis enda rahakotist ma ei ela mitte kuidagi ära seda. Et tahaks MM-ile minna, siis üks etapp on selline 1,5 tonni miinimum, siis väga oma rahast ei lähe sinna. No 1,5 tuhat, aga mis sinna kõik veel ju juurde tuleb, et varustus on ju, et palju on neid nii-öelda kulusid, mis lisanduvad veel sellele 1,5 tuhandele? Seal ikka on tsikli kõik hooldused ja tsikkel on üllatavalt hästi vastu pidanud. Mul on juba 130 tundi ees, aga olen ainult kolvid ja siduri ära vahetanud, starter ja aku ja kõik muu on originaal, et tsikkel otseselt väga palju ei lagunud. Kui palju sul tänaseks sponsoreid ka on? 19, et eile sain ühe juurde juba. Kui keeruline on ka see sponsori leidmise protsess, et leidagi inimesi, kes tahaksid sind toetada? Ütleme, et kõik on läbi tutvusta. Et kui ma ise kellelegi suvalisele kiirutan, siis see protsent, et ma sealt midagi saan, on ikka väga väike. Et enamus ongi, et kui olümpiala ei ole, siis on mõttetu spordiala. Ja kui ise mingi sõitja ei ole või huvita, siis reeglini ei anta midagi. Kes on olnud su kõige pikaajalisemad sponsorid? Valvoline kindlasti. Et isa on sponsoreerinud 34 aastat ja mind on siis põhimõtteliselt siis, kui ma hakkasin sõitma. Ja mul ei ole mitte kordagi tsikkel kokku jooksnud õli pärast. Kelle sa veel välja tooksid oma sponsorite seast? No praegu oleks Mehka, kes siis paneb suure käe alla nii-öelda. Ja üks, keda tahaks kindlasti veel välja tuua, oleks Äksi 39 tiim. Et nad on ka tegelikult mind päris mitu aastat nii-öelda toetanud, et saan tasuta trennis käia. Kas sul on mõni unistuste sponsor ka, kes praegu sul toetajate nimekirjas ei ole, aga keda sa väga-väga tahaksid? Red Bull kindlasti. Et üks tuttav on mul olnud Red Bulli all ja ütles ka, et see toitumiskava ja treeningkavad ja kõik see, mis sealt tuleb, et see annab päris palju juurde. Me oleme rääkinud sellest, et mida võib-olla sina ka sponsoritelt ootad, aga mida sa sponsoritele saad pakkuda? Üks elementaarne asi on see, et nimi või logo, siis särgi ja tsikli peal. Ja ma hakkan nüüd vlooge tegema. Et ma arvan, et see annaks ka ikka päris palju juurde sponsoritele. Reklaam on põhiline. Millised on sinu senised suurimad saavutused enda spordialal? Kõige suurem saavutus on, ma arvan, see siin. Et
4 aastat järjest olen võitnud selle. Siis olen 2-kordne Eesti meister juunioris. Hard Enduros olen Eesti meister. Siis Läti meister olen. Ja sinna täna jääb. Need on need kõige tähtsamad neil. Kes on Enduros ka sinu eeskujud? Kellele sa vaatad alt üles? Billy Bolt 100%. Et mulle meeldib tema sõidustiil ja kõik see, et ta käitumine ja see, et ta nii-öelda ei kontrolli, mida ta nagu välja ütleb, et ta see, mis nagu pähe tuleb, seda ta teeb ja et selline hästi vloogi asju on hästi nagu tore vaadata. Kuidas on sinu perekond ja sõbrad sind sportlaseks olemise juures toetanud? Väga palju. Kui mul ei oleks selliseid sõpru ja nii toetav perekond, siis ma ei oleks siin praegu. Ütleme, kuna papsil on oma firma, siis kõik see, mis ma sealt saan, see teeb ikka nii palju elu lihtsamaks mul. Et jupid ja kõik asjad, remont on nagu odavam. Ja sõbrad on mul nii head, et mul on oma meediatiim juba. Nad on vabatahtlikult nõus minuga igal pool kaasas käima. Midagi maksma ei pea. Aga maksaks, kui raha oleks. Ja ma olen lihtsalt tänulik, et mul kõik see olemas. Kuidas ka veel sõbrad, perekond, tuttavad, kõik kuulajad, vaatajad sind aidata saaksid? Üks asi, mis päris palju aitab, on isegi, kui need videoid ja postitusi jagavad. Sest mida suurem on jälgijaskond, siis seda paremini hakkab ka mul minema. Kui sa mõtled oma tuleviku peale ja kui me 5 aasta pärast uuesti räägime, mis sa selleks hetkeks tahaksid saavutada? Kindlasti vähemalt 1 maailmameistritiitel, siis kusagil tehase tiimis sõita. Ja üks asi, mis tegelikult natukene piinab, on see, et võiks tulevikus ka noortele trenni anda. Sest kunagi ma andsin seda, see oli täitsa edukas. Lapsevanemad ja lapsed olid väga rahul. Ja see on see koht, mis arendab. Ma tänan sind intervjuu eest ja luban sul nüüd trenni minna, et 5 aasta pärast saaksid olla juba maailmameister. Aitäh, mina ka tahan.